Pdiang sngewbha ya phi paralok sa chisien cha kani ka channel ka yong nga mo. Kwah u pynyoo ya phi ki thaw kiwa nga jooh lai o, kiwa lai ne ka sngi lai da chram mo, cha kani ki border area mo, cha ki border khappud Bangladesh. Kani chiliang da man ko ka India. Katwa kati pun hiti hajan em da jngai kamwa 2 phut, 3 phut e da man ko ka Bangladesh. Wei wa dang yoo ha o skhet yoo iwa da ki khmat yong i sakhi wa hei ha kam kani ka rukom mut lehse boon bha kini ki dkhar Bangladesh yoh bha ki u psiah ka thep kini katwa ngait. Boon sien yoo man bha ki u li toh kwai. Yoo man bha ki u li toh pathi pait utai Mawpud yoo phi wei ta na paralok ta Mawpud. Mem jingker, mem jingda. Katwa ngait yoh lait luid kini ki dkhar Bangladesh. Boon sien kini kiwa chong wa sah chini jooh ot bha kiwa jooh wiar bha ki kwai ki. Jooh chah toh bha ki wai leh wa ym pu em u biang kani ka rukom yada ya ka ri India yong i. Tæ lada em iwan iwan iwa na phi paralok wa pait kani video, sngewbha comment mo, lada iwa toh iwa like mo. Khublei chiboon, ton pait video kiwa bood chakhmat. Yang i pan pathi da phrang. Ong yang i pan pathi em bru khait pathi da pan pathi. Ita khmat, khmat, khmat. Pan pathi ni bru khait pathi. Pan pathi ni tu bru khait pathi dai. Kha mo. Pnar tu ka thung phi ni. Tæ ngiah tæ wan tyrwa sram. Sip sang la khmat ta ksiat. Em da kha ma kha ni pa. Riang mo. Pait paralok kani ka ksiat kiwa yoo suk ha yoo. Ba lehse em na pyrdi yong phi kiwa kwah u lai pait ki mo ya ka ksiat. Ni u than wa dang duna slap ko, ma kamwa jooh slap ko tæ heh bha ko, kamai ha ko. Yoo bang ha sum pangat la yallu na yallu ha kani yoo, lada em na phi kiwa kwah wan ki tæ. Comment ya nga lane inbox ya nga mo. Wei wa ham link subscribe. Yoo nang ye pynmih chooh chooh rap boon ki video kiwa nga u pynmih ai phi. Pait kani ka, ong ki ka kani ka yingkieñ chicken mo. Ko chna kani ka chicken. Kdem ha ko thui da jur wa da jrong wa ra ko yoo. Ha? Sita no cha Dawki, jan Dawki. Katu da liwan i de. Ma khublei chibun ya phi ki nongpait ya kani ka video. Nga sñiaw mutdur jan. To katu jan da biang u liwan i. Tæ kyrmen ya phi la jan enjoy phi pait ka kani ka video. Hynrei lym man iwa yoo suk la mut. Yoo pyngngad yoo fresh mo. Lada em man iwa khooid ni thaw le. Wa dang prepare ki, dang pynkhreh ki. Yoo pyndep ki. Chna ini ki. Ini ki yung ki guest house. Ma, khublei chibun ya phi waroh. Wei ham malin u like, share, subscribe ya kani ka video mo. Khublei. Welcome to Bangladesh. Border ni ma? Dry port ni. Dry port. Guys, tu mut marang la ma, check ko. Take care, kan? Chra mo. Chini ni biarang chra kba, chra thung ko thung de, wer ko wer. A, lebat a kba no ta chini. A kba ko. To katu da poi cha kut yong ini i video. Iwa ne ka sngi da shooting a. Khublei chibun paralok ya phi ki nongpeit ya kani ka video. Sngewbha like, share, subscribe. Deiwa kyrchan phi nga khnang wa nga u nang yoh mynsiem chuh chuh u pynmih ya ki video kiwa bahut. Khublei mo, ham malin subscribe.